Kukkorujussuarivimmi sisamanngortanna. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpit? Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungaarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Ilumut ila allattoqartassagaluarami. Isa. Unannguaraasiit tusaalaarsiuk. Imaqarpalunngivippoq. Hallo. Immaqa isiginnaarneqarneq ajorput. Hallo, allannalugassi. Allattoqarsinnaavoq, allassinnaanngikkussi, ikiortissarsiorsinnaasut ilinniartitsisut immaqa allanneq ilikkarsimassapput. Misigissutsisi allallugit uunga nassiussinnaavasi. www.knr.gl. Ullumikkut aamma allattoqarsimanngilaq. Immaqaluunniit isiginnaartoqarneq ajoratta taava soorlu allattoqarneq. Immaqa. Nå, Senior WOWOW una sapaatip akunnera aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Kaa. Ullumikkut Adam Ivan kingullermik takuatsigu ilinniarfissuarmiittoq. Naamik ilinniarfissuatoqaq, qanormaa napparsimavitoqaq. Napparsimavitoqaq. Aap. Aap. Napparsimavitoqqami. Taakani aasiit ullumi nangeqqissaarput pissanganaq. Kingullermik tupannartorujussuarmik naammassivoq. Ullumikkullu aamma tupannarnerulaartussaavoq immaqa, haa? Malugisaqarpit? Ilissi isiginnaartut malugisaqarpisi? Naa. Maluginngilaat. Maluginngilaat. Maluginialaarisiuk studiami susoqarsimanersoq. Taava allaffigissagutsigu suna maluginngilaat. Naamik, taanna allannagu pikkunaakkut allassimaguni maluginiarunikku. Ilaa taava qanoq. Maluginiaannarsiuk, ja, oqaannalerpunga. Naamik. Aap. Naggataatigut, naggataanoqassuugut. Aap, yes. Angutit arnallu aamma pissusaat eqqarsartariaasaat assigiinngitsut sammisalernikuugatsigit, ullumikkut aamma takutitassaqarpugut angutit arnallu pissusaannik. Trænertarfimmiissaagut kisianni susoqarnissaanut pissangalaaginnarit. Ila, taava aamma Qillannguaq. Qillannguaq ullumikkut paasiniaavoq. Kingullermik paasiniaajartortoq paasivarput. Ullumikkut paasissutissanik pisimalluni, qanormita paasissutissanik Paasisaqarpa? Qanormita saqqummiussavaa paasisanik? Tassa klamydia gonorré pillugu ilissi ullumikkut Qillannguup silarsuaninngaanniit paasisaqarnerujumaarpusi. Jep. Senior WOWOW aallartippoq, siullermik Adam Ivan napparsimavitoqqami. Nanginnera takulaariartigu. Immaqa meeqqanik mikisunik isiginnaartoqassappat aalalaassavaat. Meeqqat mikisut innararput. Aa, ilami ila pigaarnialeqaat tassami. Ja. Nå, aallartitsi. Kingullermi. Adam Ivan. Ai! Singilakka tupattungaani isumaqarlunga inualla. Takuuk. Aapinnga. Uppikkama. Millimeterinnguamik kukkunagu. Maani sissiukkami. Nuannattarsimapput. Takkutereersimapput. Katri. Nikui. Sunniakalippoq. Uterit. Sumiitsungaana? Silaarutsissinnaanngorsimavakkit. Tassa piginnaaneratsigit oqqissimavara. Qanorluunniit. Qanoruna isillunga maanngaruma? Qiulerpit? Qiianartorujussuarmipput. Anersaat ajortut tamaaniipput. Aap. Suna piviusunaarutissinnaavaa? Asuli atugassaanngimmat taamaaleqqinnaveersaassavakkit. Aap. Tusaaviuk? Sooruna ersivit? Sul mare luccica prospero ventura, meno al diavolo. Venite lancere per esporre. Alleluia. Innaata anaanaga qauernaqaana aggertikkit inngili paarissagami Aata. Sui. Qanoq isillit? Ilumoortumik ilaa illit tupapputit? Tupappunga. Aamma tassani Malussarassi? Ja, siullermik. Taava tullissaani malussarsorigatta sunaaffa sulisoqartarpaa tataarsuarnikuulluta. Kisianni ilumoortumik tupassuarpugut. Ja. Tupavilluta tupappugut. Allaat Aatarmiut nilliarsuarluni. Silami qimaaluni ilumoortoq. Tupavinneq takoqqilaariartigu. Parissaagami Kaila toqqappaja. Kaila. Tupassua. Ima isumaqarpunga ima filmiliortillaqqerulortugut, uffa tupavittugut. Ia, imaat filmiliortoq ilaa soorlu aamma tupakkami, taava immiussut qamikkamiuk. Kisianni. Torrakkut. Ia. Eqqaaqqattaarparput. Unannguaq allakkat nakkartitsivik. Imaqanngisaannartoq. Tassami. Allattarniaritsi misigissutsit pilluaruit, asanilersooqqaguit, immaqaluunniit inequgisaqaruit, aliasukkuit, nalorniguit, apeqquteqarusukkuit, sunaluunniit pilluarit apeqquteqarsinnaavutit. Aatsaam Ivanimut Qillannguamut. Sunaluunniit. Aatsaam Ivanik Qillannguaq aperineqarsinnaapput, uunga apuuttarput. Tassa e-mailersinnaavat ulloq unnuarlu. www.knr.gl. Ila. Immaqaluunniit allakkat ilaa apuunngitsoorsimassaaq allamik adressimik qertoorlu. Assut naluara. Imaassinnaavoq isiginnaartoqarnermi. Imaluunniit allannissamut nalusut. Assut naluippara. Ajunngilaq, neriunnassaaq tullissaaneeqqippoq. Immaqa juullilerpat. Juullilerpat immaqa apuuttoqassaaq. Immaqa paasiniarsinnaavarput, juullimi illit sumik kissaateqarpit? Nej. Nej? Nå, ajunngilaq. Nå, nej. Arnat eqqarsartartut taamatut angutit allat eqqarsarsinnaapput aamma. Ja. Eqqarsaatigut assigiinngittarsinnaapput. Ilami soorlu tusaarusupajaarnavianngilarput soorlu arlaat immaqa soorlu Qeqertarsuarminngaanniit cykelimik ønskertoq. Nej. Nå. Yes. Arnat angutillu assigiinngissusaat. Mand og kvinder. Ullumikkut immaqa oqaluttuaritsi. Ja. Timersortarfimmiippugut takulaariartigu. Inoqaq. Kaa unaasiit, qassit tiimiaasiit maaniissava? Kissassiminertoq. Kaa taanna Facebookikkut Snapchatikkut assinik ikkussersuartoq. Kaa trænertuusaartorsuaq. Assilaarsimavit? Ikiulaarsimavit? Assilaarsimavit? Oh my God, kaa ilumut. Tamaat ilaatilaaruk. Imminut pikkiorpasiisa. Amerlalaartut najunngillat. Una imaattoq oqasugalaartoq. Qaa sorujuk. Oh my God. Eqqi. Dav. Åh, nej, oqaluunnanga. Taakkammak. Qassimiaasiit. Illit ila flipperulortittagut isiginnaarlugu. Kaa, rolig sorujuk. Nå, aatsaannguaq ila isiginnaaqammerparput taakku arnat angutillu. Tassani takusaqalaarpugut qanoq aamma soorlu Facebookikkut, Snapchatikkut ila ingattarsilaartarnersut immaqa soorlu uffa immaqa soorlu trænivinnatit assileqattaarlutik, aa, trænersuarpunga. Soorlu taanna angut trænertoq. Ila takutikkusupparput trænertarfimmiissinnaaneq imaluunniit trænersinnaaneq. Jep. Assigiinngissuseqalaarput. Taanna assit tamatigut ilumoorneq ajortut. Ja. Jep. Ja, ja, ajunngilluinnaqqissaarpoq. Ja. Klamydia, gonorré. Taakkua tullinnguullugit sammisussanngorpai Qillannguup. Tassa nappaatipiluvit virusit tuniluuttarpunngooq. Qanormitaava tuniluuttartut qanorlu immaqa pinaveersaartinneqarsinnaappat. Ja. Unnuk naallugu aamma tamanna eqqartorneqarsinnaagaluarpoq kisianni Qillannguup paasisassarsiornermini, paasiniaanerminilu akissutissat sumi taava pisimagai. Immaqa ilaasa aamma taava paasisaqalaassuseq qanoq tamakku nappaatigut pinngitsoortinneqarsinnaanersut. Takulaartigu. Suma, gonorré. Inoqannginnerani. Super, mand. Super. Paasissutissanik pivunga. 5 minuttinik Gunorimullu. Minnerunngitsumik sunaaffa aamma nutaamik takkuttoqarsimasoq. Super! Gunori. Kaaviilaarnai. Isumaqarinnap nappaateqartoq. Qaanaat allamut eqqartoqartartut. Loo. Nappaat ulluat. Ullumikkut. Ullumikkut tassa paasissutissat aallaqqammeqqunga. 5 minuttia aamma Gunori. Sunaaffalu aamma nutaarsuaq. Super! Super Gunori atuutilersimasoq. Tusarnaarluaqqissaassaatit. Tassa apeqquteqartoqarnikuummat. Atuutaama. 5 minuttia. Kikkut taavami ilaqutaat kammalaataat akeraallu. 5 minuttia nappaataavoq. Kakkortat nappaataat. Pooqarnani ilaqarnermut tuniluuttarpoq. Total man, paasivaat. Soorlu infektionikujuit assigiinngitsut naasoornerit pisarput nalinginnaasumik soorlu angutini quup aqqutaani arnanili aamma soorlu tassami. Illissap aqqutaani. Total man. Ai! Nalorniuvoq soorlu 5 minuttiarnerlutit. Ai, paasissutissat ilaat pingaarnerit. Arnani klamydia. Ima pasitsaanneqarsinnaavoq. Udflåd tassa. Arlaannik aniasoqarpoq kanuuna. Ameelaan. Qasilisoornerit. Soorlu quup aqqutaani. Taavalu soorlu letblødning. Aanartuulaarneq kanuun. Iluamik. Taava soorlu ilukkut soorlu. Qasilisoorneq imaluunniit soorlu. Underlivsbetændelse. Angutaagaanni klamydia. Udflåd er fra urinrør, tassa aniasoqarpoq quup aqqutaaninngaanniit arlaannik nalinginnaarpasinngitsumik. Qasilisoornerit. Taavalu soorlu betændelse. Ja, ja, tassa. Tassa klamydiakassaq taanna tassaavoq tuniluuttarpoq bakteriaq klamydia. Ameelaan. Taava tassa taava tuniluuttarpoq ilaqarnermi inoqammik. Taava tassa kisianni klamydiagu taamaallaat uumasinnaavoq soorlu slimhinde qisitsinni imaluunniit kanani masatsinni artit taava soorlu imaappoq anartarfinni tuniluussinnaanngilaq imaluunniit allarutit assigiinngitsut soorlu attorukkit tuninavianngilarma. Paasivaat klamydia. Aa, tassa ikunngaqisamaat isigeruloortoq. Gunori aamma nappaataavoq. Kinguaassiuutitigut nappaat tuniluuttartoq. Pingaartumik bakteria taaneqartartoq. Gonokokker. Bakteris gonokokker. Har du fået gonokokker, mand? Taavalu qanorluunniit piumanngitsigaluarukku, piumatigaluarukku, kisitsisinit misissueqqissaarnerit takutippaa angutit 80 procent gonoreerumaarput. Taava tassa taakkua tassa tuniluuttarsimasukasiupput aasiit soorlu virusipalaakasiit Manchesterisassat. Angutini gunori takusinnaaneqartarpoq soorlu kinertumik sungarniisattumik aniasoqarpoq quup aqqutaaninngaanniit. Imaluunniit soorlu anniaruit kanuun quup aqqutaani ilaat ilanngullugit taava soorlu assersuutigalugu tusaamaneqartartorooq quigaangavit igalaaminernik. Taava soorlu taama misiginaasallutik. Taamatuusaska. Tassa arnat aamma taanna pisinnaavaa kisianni amerlanerunngooq angutit tassa gunori. Tassa tuniluuttarpoq immaqa amerlanertigut tassa soorlu. Arnat gunorilersinnaapput angummi gunorertumik ilaqarsimaguni. Smukke! Peqqutaasinnaasut gunorimut. Gunorilerusukkuit imaaliussaatit. Gunori tunillaattarpoq, tuniluuttarpoq, aatsaat inoqamik ilaqaruit tunillatsereersimasumik. Taava tassa imaappoq tuniluussinnaanngilaq imatut gunoreqanngikkaanni soorlu pinngorsinnaanngilaq silaannarminngaanniit. Tuniluuttarpoq tassa isumaqarpoq unitsinneqarsinnaagaluartoq qanortoq. Gunori, gonokokker bakteriapalaakasiit taakkua. Tassa quup aqqutaaniittarsimapput, arnanilu aamma tassa livmoderhalsen, tassa aqqutaani paavani qanoruna tamakkuusassiornaannginnami naluagut tamakkua maani. Ameelaan, ilaatigunngooq aamma imaassinnaavoq soorlu. Itimiissinnaasut, ameelaan, endetarm og svælge, kaasorujoq, maani. Qanoq ililluta. Naammassippaat. Sunamiuna taanna Super Gunori? Naammaqaat, Super Gunori. Gunori ilaqutaa. Tassami ila ilumoorami. Qillannguaq Paju, sunaaffa Super Gunoreqalersimasoq. Aamma. Gunorip ilaqutaa. Kaassuaq. Kaak. Nå, neriuppunga paasisaqarlualaarlusi soorlu. Aamma tamakku pinngitsoortikkumaarisi, virusit ingerlaarnialeraat. Yes, ajunngilluinnaqqissaarpoq, tullissaani Qillannguaq nutaavissuarmik sammisaqassaaq. Naa, pissanga. Aallarteqqaaratta eqqaamavara oqartoq ujuaannaanngooq tigusaasimasoq. Aap. Kisianni naluara qanoq sumilu. Aamma naluarput suli tigusaaqqanersoq. Ujuaannaat inuttassarsinikuunnginnatsigit arlaleriarluta attaviginikuuarput. Tassami inuttaa aamma oqanngilanga, kisianni arlaleriarluta attaviginikuuarput, kisianni peqataarusunnginnami suli ulloq manna tikillugu. Ujuaannaat namminerooq skærmip saavani tulluannginnami. Ilaa ugguuna. Immaqaana uffa ilaa mafiaporsiisassuaq taava saqqummerusunngitsoq. Aisa. Kisianni Nå, naluarput kinaagaluarnerput ujuaannaat. Kisianni tullissaani Qillannguaq isiginnaalerukku imaassinnaavoq ujuaannaamik tunngasumik aamma sammisaqalaartugut. Ilaa. Nå. Ja. Eqqaamallugu allalaarnissarsi. Allassinnaagussi. Qasseriarluta oqarnerput. Allassinnaapput. Paasereerpaat ilaa. Kisianni allassinnaavusi uunga. Taava tullissaani aamma nuannersinnaasut assigiinngitsut. Asuli naluarpillu takulaartigu. Jep, allattoqarsimanngilaq. Yes. Kisianni allattoqarsinnaavoq. Periarfissaavoq. Aallartikkatta aamma oqaatigaarput arlaannik maluginiagaqalaassasusi allannguummik sumik. Nå, ja. Oqaatigerusuppit illit oqaatigerusunnikuuqaat? Ja. Suna alla? Maluginiarsimagussi ima illit eqqorpat suna allannguutaalaarsimanersoq. Kisianni immaqa uniorpit. Aap. Oqaatigissavara massakkut. Katrinalu paarlaaqqavugut. Nalunngilara. Ila taannaavoq. Ingerlaannaq malugivaat. Sunamiuna illit? Tassa taanna. Ja. Eqqorpat. Jep. Ja. Tulliani immaqa paarlaaqqassaagut. Ila immaqa, naluara. Eqqaamallugu pingasunngorneruvoq, aqagu sisamanngorneq, ulloq naaleqaaq, aqagu ulloq atorluarisi. Takuss. Aa, allattoqarsimavoq.